o te fia talanoia te oi le tusi atoa na Mataio lona Mataio 𝑘𝐥𝐴. So through the whole chapter, Matthew chapter 4, o te fia talanoia te oi se langona whapea o oe malama o le talalelei i le awala po o le hala i NUU. To e whafonga mai. Whai e le leilau tautala ngal petania na e whaaliliu atuina lea inai tangatai. Lautala lea o oe malama o le talalelei i le ala i NUU. You and the light of the gospel to the way of the Gentiles. Ona o whaamatalanga ia Mataio e whaailoa ai ia te tātou na wala aua NUU mo NUU. So e iai le apostolo NUU Paulo e i le mata upu e lua o le tusi o Kalatia e whamatala ai e Paulo i a Kalatia le ese sanga o NUU ma Iutaia. Wala na tāua i lo loto e whai ele tala Paulo whapea o petelu o le apostolo o tangata ua peritomeina. So Peter, who followed Jesus, he was the apostles for those who are circumcised. Ao Paulo o le apostolo mo NUU le pelitomeina o lo tautala lang nai NUU. Ona ia le mena tupu ina ua aluatu ia petelu i Antioka. Na iloa ai ina walafi petelu. Na latu e tau anau mai NUU. E pei fōlinga mai e mana o e whaiutaia NUU. Latu lo leo Paulo. Ia. Ele o sau ina le upu o tengia ai na o tengia e Paulo ina petelu. Ai le o au mai le upu na ina ai. A o le winga le tala voi lea. Na taua e Paulo le tala lea. Fai mai le tala Paulo. Petelu o tātou o tangata ua peritomeina. And we are not sinners like Gentiles. Pei e fōlinga mai. E tau e Paulo tangata NUU, o tangata anga sala. O le whai una tangata NUU. O tangata anga sala. E le tau e Iutaia lātou o tangata anga sala. Because o tangata Iutaia po tangata Israelu, o lo lātou no nofo ma le tūlafono. The law was written for the Jews. O le winga le tala, anga sala le Iutaia, e anga sala malamalama. Langa fo e whaasanga lātou le tūlafono. Lātou te iloa le mea sela lau te whaia.
Mena lai na fai ai le atua i le perfecta vana le. Wala au le no. Foi mai. Lona winga wa mamao. E la whape o so sola. Ale lau te ilo le le ia la tau mea la se la fai. So they call themselves, they never call themselves like, call them sinners. O le utai ai le ka ua ia ia o tangata sala. Ai ata ulo nu ese. O nu ese o tangata sala. Wa foi la tau te ola il pongisa. La tau te lei loa la tau mea se la fai. Are you all right, Gentiles? Memele nai whapea ia na ola nu ese, le lau langi. Ti ngana vai atu o yol tamaloa, e fia no foi lesi tamaloa. E lei se me whapea nai Israelu. E ola foi Gentiles whapea, mulilu atu I, mulilu atu I ole, mulilu atu I ole. Awa Israelu. E muli lua lor tangata fasioti. Le aia se avanoa. Le aia se whaamanga loina. A muli lua tene muli. E susunu I le afi. Tatou, nu ese. Ia nana umawhali whato e senga. Toi alu foi toi whai, to sa foi toi whali whato e senga. Toi alu foi toi whai, to sa foi toi whali whato e senga. Whapea la tau e malea le atua. Ese senga nao leo langa whanu ese. Ma leo langa wha Israel. Mena lai lai whaai utatou o tangata sala. O tangata tūri whata whaitau langa. Nana wha le tono o tangata whasioti. O nu ese. E papongi sa hale mea. E ingupia tau pese I. Fai me vale a tau. Fai mai se ole atua wha ma ngalo, sisi. E le vale le atua. E o atangata la ua pula la. E te atua o mar ki ngao, lesi kama kiki. E fai atu la le tala. Mai wha mali atu. O se sei luma o le atua. That's a mind of Gentiles. Le tong ya te whapele mea. A wad papong sal mea. Whatoa te ia ina ua whai atu o Yesu. A iai se tangata e au tau ele. Ai seanga sala. Tongi le maa. Whai matala tuspa ia. Wala ngona i o lato loto. 48. A le whati no ngā ia. I le o langa sala tangata iutai. Au la tau loto yang sala. Wala foi lano no formal tu la fono Yesu They read the law every day. O te loa ia, fai au ia wo oi. I le nuu pa ia. A oi lea sole lotu. E tapuni ma ngā ruenga fale o loa. Gentiles, kakalal makeki. Kakalal fale o loa. E umalo fale ka ai fale ainga. O mātou i o kapumi. A o kou ngei. Awa foi e malamalama le leia le iutai e langa me sepe a fai. Anu ese. E nga ke lei lope se sepe sa. Me ngai, e ola le isala, e ola le isala e lusi kula fongo le malo. E ola le tula fono le atua. Mena leina, tatou nu ese. Fa maoni tula fono le malo. Ele pole tula fono le atua. Menga e lenga ma ai le asol nga luenga. Ka le fiku o koloki ka. Ai kuai mai lok.
On lo ngol tala. E fa maoni mea le malo. E le fa maoni mea le tua. Alai, it's like nothing to them. Ia me fua ia lako. La te vai atu lai kau au mai e. Kad kongunga whanga le Mosalem. Nga mau al whinga o mulilua. Ia pa i marwhanga. Tātou, e kusal mulilua ke tiang, mal mulilua le ke tiang. Ai te whai atu la mar salmo. E na no umel tō talfo te whai. Pei al mea fua ia lātou. E se senga langa. Menga ling whai ukako. Nu ese. Anga sala. O lali ila i wheo ulau nguku. Malama ngai o lau la e. Nu ese. Anga sala. A ele tel tom lau tala whai tau lau. Kaltiam tau puelua. E whai ngoi paulo whapea. Nu ese. Le lau whai tau ai whai la lo nu ese. Whapea au au. Tōle. Ka ke whiwa ka kia e kurunga e ki mea ka ika ilalo. Al tā ua lea. O lea tua la. Na liu tino tangata lea tua. Wa fia mai le lalo langi. Ele isa walu i utaia. Sa walu i ngu ese. O nta upula le fa. O tala noa tua i ate oi. O oi. O tangata nu ese. Ma le malamalama o le talalelei. Ngaua e sa vali aku iai. Hallelujah. Se kia me kua le ali ema. Vaanga me whao tusil na. Mua. The temptations of Jesus. Po ole. Whao so songo Yesu. Lua. The beginning of his ministry. Ole amatanga o lana ngā luanga tālai. Tolu, o le wala awinao, tangata nu ese, po tangata Kalilaia, e o e whai le ngā luenga whatalai. The calling of the Galileans. O wala au tangata Kalilaia, au Kalilaia e whai ngoa o le nuu pong sa. Te maua la utala na le Isaia lona mata upueiva. A ua sau le atua, ua sau i le nuu pongisa, ma a mai tangata pongisa, e ave iai le malamalama, inga ia la tau o ta watu le malamalama i lalangi. Na whao ngā e le atua, ka ngaka pongisa, e avaktu le malamalama i le lalangi. God used those who are in darkness to take the light of the gospel. A ole ia vela, o le tāua ia, o le malamalama o le tangata pongisa, i le tāua o le malamalama o Keriso. It's good for you to know, because you were in the darkness, to know the light shine upon you. And there you take the light of the gospel to those who are in darkness. Amen? Hallelujah. Ai o te whai tau ai le tusi. Ai pupula mai lava le malamalama lea ia tau. And I was so amazed. And I said to myself, ai se a Yesu nga e wala awa ia. Na e sila fia Yesu o awor tangata na ola le pongsa. Amar fau. Po ai lava le tangata nu ese na e ola le pongsa. Now, ua sele lau fusiua, au lelei malo sei,
Manai a mau fōlinga. Anga e ola pungsa. But the purpose of our calling is to take the light of the gospel to the Gentiles. Tātou te oe awele malamalama. Ie o li pōliuri. Elena ana tātou oe tau le malamalama. Ia kātou o with the experience of the gospel. E ka uaku le. O ka waile a ele ola le malamalama. E mawhaianga e iloa le malamalama. Ai a leise malamalama o ia te oi. Me wale nā le te wa ai atua e tupua mei le lalolangi. O ngai ki te e lava le lalolangi. I le malamalama o le atua. The more the darkness of the world reject the light of the gospel, the more they face the consequences of their sin. Ke le lava o te o le lalolangi i le malamalama o le atua. O ke le whangal whasanga o lalolangi me whainka. Leo mai. Sau wha mai, anto wha alfonga le leia i lau kalau wha iaku. E kanga le mai, e sa le oki. A tonu ai te alfa pe, we, ea ea. Wha whela pe a whioki kako loko. Whak sei umar wha mai kako whioki. I le wha pela kau ke le fia whioki. But au kau ke pala a ai. O le mele ua pala ai ai ka ngata. Onga, ele o makuai loa le leile malamalama. Iu o maha ngai angai ka koumesa so o ia, you know. Whai aku le mea, whai aku le mea, whai aku le mea. Whai mai le tala le profeta i le whawhine, alu e mai se, vai, o lai alu e mai le vai, a koe waku i koe, tau maa mai male, po koi aleto. Kai pe veo, le si fe au lungo, le si fe au. I liu mai lolo whawhine vai mai, e me whainga waku le vai, alu po koe kātia. E ila taimi, o lai lei se mea. Au koe whai a koe, koe roku malisi sa ngā mea ka koe hainga. Tau mai leo ti Samoa, tau atu leo ti New Zealand, o tala waalele aru kangu leo ki Australia. Banga o leo ti e ki e lunga leo. O tangata mungisa, whai so'o. E ti ngāla nai to mumu, e lua kuali si whaakwhikau ni lungo le ti. Ngāla lana o. Ia fia te tala noa, because I was in the darkness. Now I experience the light. Awa malamalama lea. O lea manui ai te tangata. O le pauliuli, ki kinga ai oe le fiti. Ki kinga kākou le makiva. Ki kinga kākou le fefe. A tatu te vai atu lava, o tole, kūlei mai lea mea, o so mai lea mea, o so mai lea mea. Mai, tatu o le loto, ai mai foi le loto, o so aku lea mea, o so aku lea mea, ma kua le loko. E wat alu e te whiai alu e oso kua mea. A pia, hei ti o a kau ka koungu e se angsala. Pe lua pe korua so, well, I study politics. Fak tole, ole me ma, ngai ole mea tole. Politics ole mea le atua.
It's a good current. O meo malo, kai ka inga lelei. Awa teti. E ngaloke lofo e ngu ese teti. Ia vapt elenga ngu ese lava inga seme ng faye. Tala edu. Fai fu ele kari o kavika ia kavika. Ala taua ia ilo uloto, va pesole. A le susulu la le malama le tangata. Wa me vea tala fo imali e fai atu. E te fai ale fale o tatu ai ngai samo. Ia lai tau ai tor si fo e ke manga o ke aru mal sa o kako ai. Pe la fai kala fai el menga. Ne vola tu tupu mata tu fa na un melea. E saulo tamai titi fai mai tet. Lau ka avale lea. Fa kau ka avale long ka mamalong ki nga aisa we kuwa mare pule pe o ye pule. That's a dirty politics. E mai voi la fai le lotu. Na te fai alo sa mea le lotu. Tole pe au ye pule le fai au. Awa o tangata ua tupe le lotu. O la ko wai pule lok. But that's a bad politics. Hallelujah. Memang na metatus maya. A umal ngaluenga. Na fai fale o e tangata na e tinga ingal ngaluenga. Pea te fa bale bale ama fai ngal ngakala. Lena tinga ina nei. Ai toi no fa ma toi fai a o ia te oe o tangata. Lewa. Hallelujah. Ai afa pena ila o oe le te fai tinga i loa le. Ai e ke manga ake ngofo ka fai fe au. Po ai fa kati mal fai fe au. That's a dirty politics. Yo tangata mo yo mai me ai abel fai fe au. Ave le ape i wale o kengi mal fai fe au. E kengi ya mal fai fe au le fa alongo le kalesia. Hallelujah. A o matou iu taia. Po le ala o me fai. A ele la mea fai tau langa sanga kulunga yo. Ngu ese. E ke fai alon te mea. O lo wa mangaku o e ke pule le mela. Ona tatou fia ai lea. Wala lana. Na amata tu fa apela utala. Ia e sila fia le ngofoa ngai te alalai. O e maa o tangata o nu ese. Nga ua wha ngofo e ua peia o ese. Iu taia moni. O lona winga. A whai o au o tangata nu ese. A ua au maua lewa noa. O lea tua ia sa silo. No chance. Alanga pe wa tātou I loa le alo fatuno. O Yesu. Na e I loa ai leina. Langa masani whai au tala wai mala ua fatu. O kaka leng tau sa taulo. E lei sa vangoa. Ana na whai ia Yesu. Can you remember me? Lea ia whaku Yesu. Ah? E kei lo waktele lo leang. O no foi a waiam. Ma over ai fa ia te. Taylor. O te no for lita ai pi ko te pula ku te minga mata mai ai lo. Sawa mai pongisa. Fa pea wele mana ole ku ai. O au leu te fai tau ale tusi. Mau vai atu langa luenga le nganga pa. Ia leu te sau tau le ka le tia. Ai ke loa. Right in the morning. God talks to me. He preached to me first before I preach to you. And I let me now no for
O whaia tala al vale, o tamai la taolanga na iai. Ma te whaapea. Po le ale lau mai o i e konga ma ke ukusi ake au. Ke whaia le lei ar ngofoa lau ke ngofoa i aisia, langa le oso ngofoa. O le ngofoa le au perikomei. Ale o ngofoa le perikomei. O le ngofoa le malamalama. Ale o ngofoa tangata ngai ola le pomsa. Ia le ali. Wala vau NUU ESE. Ele malamalama le melea, e whailo whaalolonga pe ia wasi ia ilunga. Al mesile ana tu whaalongolonga le talva, pe te kua ulalo. E maua lora tofi whaife au, pe ia o ia pule lako ai. Wa vele whaalo alo ia yo le ai. Ma mea lua kai malonga kofi whaife au, pe ia o ia. E tu watu lo ilma kai sao, wa pe ia o ia whaakongua uma. That's the mind of Gentiles. Dirty mind. A whai tanga tu spa ia. Au bui. A lele na sau o ia o le atua. Na liu tino tangata, a maka mea alfale povi. Kau kere fualu. Sa kau. Tēnā noa. E leile. Nele upu whaalolo male upu ele te whaalonga koe. Wea tau tēnā noa na whaapele. Oh yeah, that's all right. Ia lua kulo foi male kau. So ale. Te whai ei makala. Nā foi o tala sa kala ula. A mata me whai taulanga. Kusi upu. A uma tope lotu. O la kou kalanga whai ai. Whapea ka kou lotu. Ngila kou palau wale nga whai ai le. Awa anga oe foi poa. Ia koe ngā mea ngai whai ai. E mai ele tua lewa no. So, po waila fo ia uia teo. Mau whapea, what a chance for me. Lewa ngoa ia kea. Ko kia saungi le loku au e te kuai. O le amanoa. Au e tau ngi malalo ulu e whapea lau le loku. O le amanoa. Au e te whaali i mo e ngua sauti. O le avangoa. Hallelujah. Amen. Wapea, ua lofa i le ministry a kako drama team. Wapea, kalo sia o ngofo i lau wapea. Fianga lue, au wapea. Wale lei fo isi, fai singa koma. E aia wapea kang haka o ke fia la haunga. Aleva ngoa. O lava no voila, le whakanga whai. Ma kua kuua i eili ola. Aisea, aia. Tangata o pongsa, au o mai ele atu o lava no. O le manai ai o le malamalama. Ioane sifun maleono. Tau fi a tatu tusi nai. Faitau, nana ul Mataio e wha. Alela lua kon. La matana utana noa tu ia te oe. I le malamalama. Ai tele i alue. Amele malamalama. I want to talk to you about the light of the gospel before you take the light. Take the gospel. John 16.
Fai valu. Muang, mai fai tau vatasi fai valu iam. Mai foi o ia, na te whai lo atu i le lalolangi le anga sala, male ami o tonu, male whaamasinonga. The light of the gospel reveals to you what sin is, what righteousness is, and what judgment is. O le malamalama la o le talalelei, e a fio mai ai le talalelei, e ta watu ia te oe, le mea tau o le anga sala. Ina ia e alu e fai atu i le tangata, e le anga sala, langa wa e loa e makanga le anga sala. E va mai o le anga sala, o le whaatua tua ia Yesu. O tua inga suka a ati. Hallelujah. Melana, o le me tawul salamo, o le repent means, ku le anga sala, ai li liu i le atua, e le nga o tu le anga sala. Because there are people they say they repent. Fakule e mai a, ukele koe faya. A le li liu i le atua, e le ai. Nanga fo ia le malamalama, i le pupula le a le malamalama. Because sin, wa ele fa'atua i le atua, ku sa peke le ingai o ia le anga sala. That's where in churches, there are lots of pretension in churches. Makau kia le fa'afoninga i le loko. Oi, ke lo koe whaia le anga sala. What about your relationship with God? Oh, I didn't know that's sin. A whai alvi inga. Ele malamalama. A fiaro ale toilet al koe sau. A fiaro a kukui fafo. A ngofo i lalo ma omi ke fongi. Ele pole iai. A whaku mai. Oi o kele koe ngaoi, o kele koe mulilua, o kele koe. If you don't really know your relationship with God, that's sin. Hallelujah. Batula watang ya si fafi la maftanga male tu mai mai kang yang ali. Lale mo to tuli lalo. To ata vale le manaio le maftanga male li. Ala ta wemu ya. Fai uma me uma, to anga tau silon tama, to anga tau silon tina, to anga tau silon whanau, ava le aonga mai o tamaiti. But I want to tell you sin, we don't really know your faith in God. Me lalenga, le alenga fai mapa, mai mea ke kele ia sau. Tango tu lau ata wale se kupe. Na ona e tanga I mai fu al palau vale lale wa yai. E tanga ne lor sfurua ai. Ai ya lo scroll le Google. Le fai mai or sfurua I mer fe nga tuai. Fai kau le. O lai te fia fai. Al vala velave. Because you are lack in your relationship with God. E kangonge loa it is furua I o mea o le mea le atu ele o sau mea. Manga loa.
O lo le po e fai le tu, mangalo mai au. Tō vai le ti mata koe ka waka. Wa e masani ai, o fa mangalo ama fai, fa mangalo ama ai, fa mangalo ama. Ele si CEO lima ma tangi le tua fa mangalo, le tua fa mangalo. Pa pe sa ola menga fai. Level fa sa mbol menga. Wa ka fa se. Ne sa leva pe. Kari ko ngungo ni loku soli. Nei, awa te whaia ono tatou lotu. Awa ke whaia surua i loku. No. Give your offering, your tithing from that relationship with God. Mena utilea wa oa yangi, se furua i kakoro. Awa fo iwa la vale nganga pa ia, e sa susulu atu ya te oe. Susulu atu la songa fua, atolua, adolubu, adodobi. Amai, ia lenga whaile ipuki ole. Kako maliu. Se furua i nganga whaia ko ile ipuki ole maliu. Te mina la ua whaapea tamaiti, sa o le liri whai whai au. O mama lea whai so o le mea lea. E fiu tea whai aku e awole a versulu e whai lipuki, ai a lea. Whai lole ang sala. Whai lole a mi tonu. Whai mai ole a mi tonu. Ele nga o lo wi lor kama. Ele o lo walu kama. Melana ve mai Yesu. La mi tonu le lo lang. Yesu e ia walu kama. Melana ya o Yesu fa mai tu sape tau ti le lalo langi. Mo tato fa nau ar tama. E ma fai un tato wo tama. Fe mawai, fe o yen tama. Lan vansa le ai. He's not far. Olona nganga nai lau sunga. Malata foi sunga. E tale popolo vatfata pe foi so pe wele o ieri. Hallelujah. Melana nai lo ai tanga tami o tonu. As sele mea ele o fai yaku kama o ele o le anga. Fa kama o to le ngai to kongo ya ke o ia. Le tama. Ele ma maol fa to ese. Pa kwa i. Ai ana e lola o lo tama o le atua. E te fa to ese i le atua mai fa peto. Le ka kaun koe fai. E le ka kaun koe fai. Na vai le pula le malama le na. La fa pe o e fa solo. You know that the glory of the gospel or the light of the gospel will become large. O ka lai ke piwa tili nga ke le pupula ale malama ya te oi. Fai lor fa masinonga. Fa mailo Yesu e fa masingo lalang. Ne te wa fa te fa o ya le it doesn't speak to me. No, it speaks to the world. I'm no longer the world. No, the judgment is in the house of God. O fa masinonga, le ai ngo le tua. E o fa masinonga ave tato fa sala. Al fa masinonga tato te loa ai. Fa masingo tako. O usau e le loko ma se loko le lei. Ina ua e alatu ai al tamaititi le falaoa. E hino e lau tir tae au. Ina ua e fiu su el palaka lau telefoni o tia i tamaiti. Na e no fua le i. Tanga le oe, leo nganga le whaamsinonga. Te whaamasinoa.
O lo ofu ele nei sa tauna ofu mai le lotu. Nai whapea lea, ana nafi, okan ila lo ofu. Mai, ana nei, peise o whainga luenga leo ta sau maa. Hallelujah. Mela te vai le lotu. E te vai le lotu. O le ma fau i o tangata. Tingana i lor farsa. A sau ama le pūrou le farsa. A e aru le wha masingo. E ke pūrou nge lolo pūrou kuri o i fafu. Whapea. Vai e whewhei. O ai le. E si ai lunga le vai e masai le kuri. E le i masai. E ngofu masai sai whangale. Le ala le fai tatou mariu. Le lau tala fai leadership. A fai e te suma i le lotu ni. E sal pūrou lok. Ngā whinge pa wei, unu ngai whinge. A ka malo loa. Ke la koe whasi oi. Ngai whapea loa lea, wei. Whapea ue lo le pōngsala ngā ola le whaithau. O lea ngana le whamasinonga. Te no whai a oi ma whamasino oi. E mo i elo ua lofa i lo uto alua. Na ma whiola mai o tilo i tona nifo aulo. Wa mama tutua wa tutua ulo na nifo aulo. Like, am I still loving my spouse? Me vai tu tinao le ainga po tamawa le ainga ua tipi le vai. Po wa yese me ufa le tonu o lona tino. Man, that's the bright of the gospel. For you to judge yourself. Na along novo mai tila tu tina mai pa ha. Wa matana e tatalo aluia. No, le o le viinga na lesi na vai. Lai wa fu ele lo na isi lo matua le pu haleluya. O isala mai haleluya. Falong tu matua. Ese la up me lo yo lo matua. Haleluya. Fai atu lo fai au le lile tai tai le viinga. E te whaafonga tua o ngai kuri oe fa me karuia. A le whamasinonga e te nofa oe mawhai i a te oe. Hai sauna i loana e le fia. Please, judge yourself. Te nofo i ata i tamata. No fam, solo lo tamata mata. Whaato esa tu i le atua ina ia ngalue ina pēr. Wai wha whentāru e whai tangata salamo, pe ngā oka ika e whiu e whia wha salamo e le talamo. Because once you experience the light, the brightness of the light of the gospel, that's when you know how to tell the people. E paungisha, e palapala, e leanga, le mea le o la tatou ai. Ia o mai foi masi matou ai. Te fia te manga o te mafuta i ai. Nanga wa ole atali o saina. Ai i ola i salangi. Ai lang salangi i ka kolu. Kile i ola i salangi. Ai o fia manga o i nei tangata le mata ngoti loa. Ila taimi o mai, I want to see you. Oi lau tama. Ele fa pe o fia i loa o tangata. But tele mana o tupu langa i ele lumana. E makua pongi sa o lato ola. Me valana, e makiki vai. E fai atu loa e fai se me o le ainga. Ia, te wakua le fia.
They don't want to give. Because lako ke le ilona mangui al foai. Give and you shall be given. Hallelujah. Oe la te foai. Ai ke lea kura le lima foai ia te oe. Ta vai ke lo foai. A vai la te whala velave o lo wainga. A oe lea te li po lea fine. Lea e sau mar te furu afe fai e li whala velave. O ne ngalo ia te oe. Foai lea kua ia ke oe. Te leo whai atu la ina ia o mai ka ngaka, mai me ia ke hau pea, mai me le lotu. But when you know the brightness of the gospel, le malamalama o talalelei. E ke ingo i pea o solo mai. Nā kalangoanga whimasi o wawhingi o liria, fo whaalongo ma. But ki reo wha peo whai aku i aungi i oki. Wau fo ia, si wo livang ka whi oki, o kai loa le mangui o langi. Tero whakura o whiaoki po ule whiaoki. Ar tā ua i olo umloa le malamalama ia o woki ange. Wo u oka, u loa hola le malamalama o le talalelei. O le ola le malamalama o le talalelei, o lo ui loa le o le makaukia o le atua. O ke le makiva i se mea. O ke le fefe i se mea. Ki ngā mai le mea. Te le fefe i se mea. Ele vai bom que fia koa. But ole malamalama o talalelei lea. Hallelujah. Lea mi o tonu. E saura le malamalama whaape sulu mai ate oe. Awa foi. Pe te mangao iai pe te le mangao i. E kau oto mai ale pa uli. As long as you are in this world, you face darkness. E ke whaatangal pongsa. Pongsa ele o se mea langi. O le mea lalangi. O le ala tatu te novo lalangi. A whaape o le ke fia ngofa o le lalangi. Ya. Maria lo loko o pongsa e. Nei te ua whaape. O ka kalo ao nga po. Ka kalo te au mea ngisi o ka. Le ai. As long as you're in this world, you face darkness. E avoid ele mea o lo va kulon me fa le kong e complain, vai kule me e sai, vai kule me e ika. Tatu fa sanga il pongsa. A o tatu fa sanga il pongsa. O le malamalama o le talalelei, le ia kako. Ai sea, nang o le talalele tu spaia. O le malamalama lea e ka o le malamalama o le talalelei po le malamalama o Iesu famai. E le mawhai al pongsaonga kadi. What I mean is, the light of the gospel can overcome darkness. Tau tala nai mau le yoane mua. Saya te ia le malamalama o le ola. Malamalama ngā e le mawhai al pongsaonga kadi. E ui alain tatu whapsanga i malpongsa. E mawhai ia ke on malamalama. E atala no mai le siau so ia ke oi. E sawa negative. Malpongsa. Au alai te whai iei. Au e ke hika iei. Ai nui, I feel sorry for you. Nanga le ke kua kui i. E ui anga lua kuli me tasi. Alanga o leisi le pongsa. Au leisi le tūru malamalama. Me wanga. E leisi mea kupufua. Te wa atu lo uso, mo nofo me wale ini ona oloa. Ele inofo o ese. O le ai sukalaki. O le aki tingifangu. Te tanga i tātou tusin Mataio wha. Tolu me tā uana iai. Na kolengi ai. E kolengi ai le tangata. It's a trials
For those who will take the gospel. Ngai ai whaososonga tolu o Yesu. Nai whaososonga tolu o Yesu. Fe mua e ole, fia. A olei saunia Yesu mo lana misiona. Fa mala tala tuspa ia. Na uluai na ole mele na uia Yesu ole fatumu ele nganga pa ia. Nana vai atu a saule nganga pa ia tala Yesu mai a fio mai le nganga pa ia. Fa ilo le sala fa ngolo me tonu fa ilo fa misnonga. Ole nganga pa ia le na fatumu ina Yesu. Mantua Yesu ole atua. Ale ufa kumo le ngang pa ia. Al fa moe mel na ia ilo aile. Tato te fai tau ai. Mat auni e fa pe sole. Yesu ole me vole atua li ale fa tumo le ngang pa ia. Le ai he became a man. Ona o tatou o tangata. Ngā lainga. A fio mai le atua o tangata. Anga lea nga sala tangata. Ele sa fo le ko eli tinga. O katu se on saule o le atua o liu tino tangata fa pei o tatou. Ama tu spa ia. O fai o ia manga sala. Ele ia nga sala. O fai manga sala. E nga sala o e ma. E tau waile. Le atua le sa tau. Lela wa Yesu. Lenga olanga misiona. E ame le talalelei. E alana ufai atu voi lea. E sele maa nai o le tusi lea. Te haluma elu e fai tau le fale. Langa ole. Ina ua uma o na faa o soso ina Yesu. O mai le tala le tusi pa ia. Ua alu Yesu e fai langa misionga. E ame le talalelei. Fai mai. E o mai tangata mai. Al mele wo ye terminei le lotu. Le lei le vengo tala le lei. A fiu fa malolo ma ele malolo ni ma. Ia wa mata fo na batu le lotu. Wo na o su e me alo fa malolo ai mai. Ai le aver kala le lei. Al meia ele o alu Yesu e fa malolo ni mai. Le alu aver tala le lei. Ai malolo ko yama mai. Healing of the sick is not the nature. Taking the gospel is the nature. On me fa silinga inga ia avele malamalama aisa. Ele me mai tangata uma. Ai pong sanga ka uma. Polis tangata. E na ngase. An kuha manga ia ka leila leola. Olis kang kalema. Ang kapong sa. Mevan na. E solo muai tangata. E maua mea. Lema mai. Seki mea uma. Kala pelo lok. Tau isfoi tangata. Ia wā ngafu ilo ngase. Langa o mea tā ua lea. E tā pēna ali tangata. Mua. Whamai o whaala ina I po e whanga fulu. Mole manawa. Saulole ia iole. O te Apollo, fai mai, fai o oe. Man tua voi me o tangata o lato talia Yesu, ma whatua tua lon suafa, wa ta ua I lato o whanau. Fai o oe o lea whawhine o lea tua.
a fai o oe. A voi ei taini e whakatau iputi o mariu lan te anei. O, kare kumu. A mu ia oe ke rei sau. Hallelujah. Ia o le tau tama. Nā le tātou au ni te wā, o whakaileli wa koa al whale o kusi. Au a voi o ia lela a whaasanga i oine. Whapea, karosi ele o ka karol whale o kusi, karosi au i fia sau sisi i ngurki. Wa voi la lela a whai ai. A whai o oe o le alo le tua, mai a ke o le pule. Anga e sa ngō kura mai ma liu sang wisi uma. Amen. Awa foi le foi na fai a Yesu. Wa wo mai nei so fai a Yesu. Yesu, can you let the people go? They're hungry. Yor kala Yesu. Give them something to eat. Ala si la fia Yesu, ele inku ka ngai kama ai fai Yesu, ave se me ai. Ele i fai Yesu, bole sa oe. E sa oe. Ele ma se fa lo mere, ni takti ai. Pe vele e se al me or kala lelei. E se le ma fau. Tangata. Wa o foi a tau. O te vai tu le to tele le sauninga. Ai le lava me lai o. O foi tangata. Tom foi ai kia. Ai fa ma losi me le kala le lei. No fale o mo fai o ya. Lal men ko fi o le ku. Ai pala ai la me a fai. E pala ai foi au loku pe pala ai. Famale tala ti Apollo e ya er power o la lo le tua tau tala tua i ma anale you are it langa o le tala le fa matala yo ane momoni yo ane o mta uperu famai o mea ngi ko no fa la vela ya te oi mua o kingo Nonga lua, olha, the pride of life. Nonga kolu ole maka. Me vana toru lenga me fam singong o inga vele. Fa so songo Yesu. Hallelujah. Lela wa ya ta toule. Le malamalama o talalelei. Ai le leyer kolengi o tangata e. E adu malamalama ole. Kalale. Angol mafu angalea. Wale mamau tele kuai le alu o talalelei. Ke wangal ku kuma yo farsa ai empty. Kau le tanga kauro. Ele ole le fio mai o tanga telo. Ole ka tonga kal malamalama le ngofu malo. Hallelujah. Ava mai la tanga te te. Ko kele li lo ko te tau fa ko nga ma ka fa vale. Just one family. E te vinga sinko la ka mo fo. Tar ka tsela ai nga ma ka. Al mele na tau mafai. Kele o manga o ia te lese lo. Te mana ia ola. E ko te fulu ale loku. Ia la tu lo hola ile malamalama. O talale. Yo lan me ta watu pe fa ila ko kele experiencing al malamalama o talale. Me vale na, o tele lotu. A wore ka tonga kanga. Me nga lenga ula, e ula ile lotu. A fai le loku, ile popole ai, o chape pa ua o fai pese. E alu pa ua ia.
tape faianga tanga to lotu. Ele kaya kaya. Makiva lok. Ya vai tu role. Oka ololul pingo lok. O farso ngaku pelok. Ai sia, makiva. Ai sia meleng makiva. Ele ole makiva loku. Makiva malmalama. O mea ia toru. Mea ia koru le fai inga i tangata del malmalama. Wo fia tala i tangata. Ui, fetai valele. Wo, I have a mission. Do you really know what you're taking? E o ai kupulanga, oi o le ho tala i. Ango a tau swa for Yesu. But the question is, do you really know what you're telling? Do you really know what you're taking? Do you experience the brightness of the gospel? Wan mele fa ingat tangata or kingo. Mela na lin fa Yesu. O voi, kau fa nga sel pao le tua. Fa nga sel pao e mawai mea. E fi fai mea. Fa nga sel pao le tua. E pride ai me fai. The pride of life. Fale kong kingo. Fale kong le. Fale kong fu malmak. Mai wo le sala le. Tu ina nau tino. Tu ina nau mata. Malfa. Na mena fa rieri vari. Hallelujah. Oi a pesengei. Hallelujah. Ala kur fale ele kakalo. Pe ko asio avanga le, you know, like misionga mai e tau te faia. Don't pretend, please. Aisia. E ke awa kipi ele ko me. Awa fo ia ia mon fa lia vale. E fa lia vale longa coffee de lo. E fa lia vale ilang kalengi le fai. E fa lia vale. E kolengi mua. Mua e watul malamalam. Dega mua e fa atumu ele anga pa ia. Inga ia e loa what sin is. What righteousness is. And what judgment is. Eva pia. La what atumu I wo tumu anga pa ia ala tau tala ngana. Ala ka bale pa falvi inga. Fai kau lekus pa ia. O tumu le anga pa ia. Wei lol me ka ulang sala. Wei lol me ta ul fama singonga. Wei lol me ta ula mikong. That's filling with the Holy Spirit. You know that's why the church are asking for gifts? And they think that's the fullness of the Holy Spirit? Nah. That's different. Fatumunga le nganga e keiloa se sela umenga fai. E keiloa oi mai lale wan fa ali ian fa. Ala fa me kumule ngang pai. Ele mafai langa ko lengi oi. Langa tala tu fa ia. Ina ualu tu Yesu uma ona fatu muina le nganga pa ia alua ku lo fa o so inga fato a tofi lang au so e o. Amen. Vai foi lá le pe o me mo a fa muli a me muli o fa mo. Wa mana e va bena tofia. Anga kele lol malama kala lei wa portol fai tau kuspa ia. Na tele malama I le me ka o le lol nga sala nga tele lo fa marsingo ia.
a kausami oka o le fu e ai kong alu atu lo fi fa nga le tua au ki ngal mangava o mai alo va je vanga ko kama ai amma fa fa lo vala wi ki nga lo ka fi ai mele wa kele ku pe ka fa ko te me but I have to judge myself for God's calling ele angal fa me le tua o ke la un ka ya o ke la un le jet o dum ele se excuse amen hallelujah yana la tulole le fale fa il power wa mata nganga pa ia tau chala e tungu matu sefe falawa ma ai akimu ele ka kalo umar kimo se sa loko mai kimu ku pule oe fa fetai wo timu wo le ai se mako versipi amen tifak fu ihola excuse fai solo excuse kangaka la ke leilo o le malama o talalelei lenga fa ilo aile Oli le fa matala tu la tatu lotu mele la ngai sawa le dirty politics kong e yai ta yala o nga ruenga le atua ai ma fainga mi milo ka ka yala fai mai ke ofo le filfili o kia kong ale po kau sanga e ka ngongi o ofo le fia fa o versipi o ofo ko lengi mo ye te wa ko versipi ala fuka o manga lo misam ola ila ipu a ka e ipu le loko ina tu le fiu e fai le vi inga ai pe walu le atua ina tu lo le lunga va mai ya ta te le atoto la me wele ako fa fose ia fato ata so aleluia ile tae ola stofi vai fer sipi po ala so nga fua so lua so lulu oka e fer sipi a marki apolo ilunga no foi e fai fer sipi e ikai e fali ai palau vale ai ngo al fer sipi hallelujah hallelujah si lo lima mai fill me with your spirit fill me lo atu lo mal tapu vai sa ai me vanai te vatua e tupu al ngaluenga ai ele lo pole ale quality la ia fa mai ku sa pe fa le kongu ka ko te la uma fu la sa pangaia no our mission is evangelism ka ko ngaluenga fatala leva no na wa vatu lo fale ngaluenga le tua it's for you amen a fai oe o le pele le tua e te mawhai au na e tau tala i le mativa. E te mawhai au na e tau tala i le whanua loa. Te mawhai au na e tau tala i le mai. Pea soli. Se le maanga, ia soli pe a whai. E whai atu la ia Yesu. A whai o lalo le atua. Whai atu i maa. Ma Yesu, Kwa whai o mea i o tino tau te mana. E whaonga i le pao le atua. Ngana vea tu ala emi ta vale, sofa Yesu tu muan.
ino tangata le ka pole ya. Ele fa pe se fa nganga le mana o le atua. Ai langa o le tino ngai fa nga ia. O le mana o le tino. Ia le. A fai o le alo le atua. O so ina lo. A wa umona. Fai mai le atua. E sa po e angel. It's a pride of life. Amen. Me velen me vai te van ko wa ruma fui e. Sa fa su tu ma wo falen ni. Ele le angal fa ngal man no le tu. Ai vai mangi wa kele le pride of life fa ngal man no le tu ai. Lai lu fale apa u. Ai te va ko ala wale ya ko angi si loku ai. Ai le ia fa pe. O le mau fale, o le mo lu ka. Wa fo ta tu menna. Fio mai ala u fio ngala apostolo. Ola so ta ine. Follow toi marteu tu si tolu afetala. It's a pride of life. Kami mo mo fe au kalau si e fa pe u ma me fai. No, it's a pride of life. Yo nai tamaiti. O le aso mo me. Le aso fo. A pride of life lo. O ya voi. O sa si ka mai kiki. Bo kinga inga fa nga oi la lo e. Bo kinga inga kau si oi. Fa o nga oi. Ka ingo ingo oi. La mau le fale. A me lai kong le fale ulului. Langa o meanga e te manga o ia. Kule le. Sio mita mitanga nga. Ia le. The pride of the eyes. Mika. Afai o lalo le tua. Pifo mai. Wai vai meia. E a vaktu mama oe. Ma Yesu awa kof. Le ai mase mea. Sau lo Yesu kofi o so. Fai mai. I will make you fishers of men. O le wingo tala mai. O te fai o tau. Fa pe o le melenga fai mai ia. E le mawhai o nga e tango e whai lau whanau. Ta whai kele iui mai ai. Langa. O re tala le lei le tātou te oma tātou. E le oi lau tanga. Lei a te oe. O re tala le lei a te oe. O re tala le lei ngai tau atu. E te mana o tau i lau whanau. O le maa ngai e i or kakalo. Wa voi. O isi tangata ke te whaalongo iei. Tole, o le o kea whai iei. Sianga mea. Lan me ko kere ko angai kakalo. Cristiano, I don't like that. O ke mga e tau tangaka o ke fia kakalo. O te tau o tangata le quality o lau kakalo. Ma le manguia o lau kakalo. Ia la whawhenga i loa ka mai ki pā whai ele. Pongsala o langi le tatu te iai. E pongsa.
na o tangata e whaia e le atua, whapei o ngā ui mai ai. Ngā ui mai whatumunga langang pa ia, sau ui mai whaasosonga, sau loa kofir so, ma whai so, o ke whaia o kou. Me le o so o lenga whau. E leo mai, se e whai whi au whau oe. Se e whai o kofir loko o whau leo oe. Oe o so. O so. Tu sa mai a tātou. Ana tātou wo o tātou o so o. Tātou whai tātou ma. Whai vai tangata. E le la i te kirika ko ministry. Te avangoa. Ea. Fia whai sau segment in makole ki o. Whapewe. Arko kele o loko ori e. Ai pi kauang, au tangaka. And I don't want to force anybody. I want to teach everybody, but I don't want to force everybody. Awa. E alorwa, ngase. Wa mai. Kere o vangoa. Ai langi me o whaia. Wau lau tele i tai. Yo lan me alu ta upe whainga kere i loa langonga lava ia. Le tala lele ia te. A whai mang malo so o whangongo ia te ia. A whai mang malo so o le fia ia te ia. A whai mang malo so o doubt. Negative ia te ia. La lisi me ka ua. E silia te ule ta pena o tangata. Nau tau ole whai o tau mwhai whaiva. E le manga ian melea, e la unga te, e le hai. Ea, o lai o sa moa, ia le loku roa. O ila la unga. E le manga ian ngā mea. Ai a tātou o uma e whai tātou ma whai whaiva i tangata. E alang kako ngā whaatanga e le atua o e kia lo e whai. Inga ua e go through mani me lea mua, whaatumu le ngang pa ia. O le whaatumunga le ngang pa ia. Do you know how to judge yourself? E kei loa wha masinga oe. E kei loa le ami o tonu i lo relationship ma le atua. Whaatumu le oe le ngang pa ia. Ia ngai laa mai le lesi stepu. Ko le oe. Ungi whaseinga oe pe akele mea. Ungi whaseinga oe pe ailo o tangata. Oile lektio, pesta, nangar kamal ngā kam sa o a kamanga. Ite wa kupi, it's a pride of life. Ia me testa tātou ele atua. E loai. E ngā oi tātou ele tino. E ngā oi tātou ele maka. E ngā oi tātou ele fia le ola. Pride of life. Amen. Nei te uwhapea. Tua i ngā lunga komisionga. Kua i kako wo i whafo e awa i kako misionga. Ke ua e fiu ke loku i ele ata mea. Ila kako mamau i whepenga o tako wa inga le fia. Aua. Se o mai lo kalinga ke leo kala. Minga fia whekur sa ngā mea mako ainga. Tole e whekur mai. Whai soko ngi sa ngā mea. Oku kei ka ngaka o kako ainga. Wha mole mole. Ongi sa mea. Wa fia whai e tangata ni mea te tele. Al wha lave. Mua. Ele o iei malamalama o talalelei. E loku. Ele o iei malamalama o talalelei. E arua koa. Arua ngata. Mangkofo o le malamalama lea. Ma iele ma whai al pauliuli o ngā. O ngake overcoming al pauliuli.
mea ngam te utia ni malamalama lea. Ava pea wela o eso I fua te leilo leil malamalama o Keriso. I don't want to force you to tell anything. Ka waku Yesu I tangata. Langa le mea. O le talalelei, not only you tell, but you have to prove. Amen? Ia leli. O nei whaaseina tātou le sau o le Pentecostal movement le sau. Kofi le perofeta alea, kofi le perofeka alea. Mamanatu o le mea ngai ta o le whaatumunga alea nganga pa ia. No. No. The gift of the Spirit is not the fulfillment of the Holy Spirit. The gift of the Spirit is the gift of the Holy Spirit. O le mea mai fua, ele kauanga ua lea nganga pa ia. O le whaatumunga, it's far different. Tela le fai mai Yesu, a sau le nganga pa ia. Na te au mai le whaamsingonga, na te au mai le mikong. Na te whailo mai te ole sala. A wae le angalo walu e ame le malamalama. Ai loa mai ka ngaka ke ole le sala. E le angalo walu e ame le malamalama. Ai loa mai ka ngaka ke le loa wha me ta o le whaamsingo a Milton. Whai e o le whaamsingo. Kong. Ha? Hallelujah. Ia I loa le ofu loko. Ma le ofu ke alo whakau. I loa le whaasolo a koa. Sau mo le ofu waila kapi I le loko. Ai aharu whaipoiponga I makua I lau. Hallelujah. Never na arua mai masesi tatou lotu. Ai te whakalonga long bulo. Whai ai. Pulo le ta. Ai sa whamaru whalo le atua. Nga sa ufasili tangata le court. A me lenga le pulo tangata le court. Me sa. Papetole. Te waila sa I. Wafu ilai ma whawhala ko me ta ole. Sa o tonga. Pulea oi. No. If you want to be filled with the Holy Spirit, you have to know how to judge yourself. Mangi ele mele kale fai kongo farsa. Ole omi o ke fongi ole fa loko. Nei te lawa te tangi ile tu fa tumo le ngang pa ia ole fa yo ke fongi loko. I'm sorry. I have to tell you the truth. Be filled with the Holy Spirit. Because the Spirit, the Holy Spirit that filled Jesus is the Holy Spirit that will reveal to you what sin is, what judgment is, and what righteousness is. Hallelujah. Thank you, Jesus. Please. Hallelujah. Nangani man, nangil melor fa ngao. O ele tua. Ai oi lu ko lu ke le ava ia. Ai oi lu to lu ke vai mau lalo ia. E oi tanga to lo tu e. Ke lo fa isi a ke ka isi. A ole talalelei le fia ave. O le talalelei mo le lalo langi. Tangata leanga uma le lalo langi. E prove aku iai. E ia te oele malamalama o le talalelei. Hallelujah. Au e whafonga mai. Au I longi mea ngai eng tau I vinga ia te oe. Me whapele ue. La mila waru e tau talalelei maka ukia le atua. Even myself. Pia le mea fua ia ke au seo meu te whaia. Pia le mea fua ia ke au. Lo ulei loa wha masingo au. Pia le mea fua ia ke au. Mano mangele. Yesu. Si ungalo le kairo kam. Wonderful Jesus. Hallelujah. As you close your eyes, ele whainga tāna whaatumu o ele anganga pa ia.
Ava pe o taimi ma te talo I le atua. Nganga pa ia fia mai. I'm telling you, he's not far. He's in you. But the baptism speaks of the revelation of the Holy Spirit. That you know how to judge yourself. That you know what sin is. And the righteousness of God. Na vai there. Kele mai la fi au mai fa malolo tatu tangata. Kele mai. Kele pong sa la fi au mai. E vaku yele malamalama o talalelei. Al vala vela. Ele o ava ngol me whaingal wena. The tool is not ready. Awan me whaingal wena. Nga te leiloa ia wha masingo ia. Nga ke leiloa ia lea mi o tonu. Nga ke leiloa fo ia po. Me I seso. Hallelujah. If you humble yourself today, I want you to lift up your hands. Ela ngona le wha maulalo inu mo lea tua. Ona si leo lo lima I lea. Mai whai atu sa tau tinonga I lea tua. Yesu ke riso. O whaalongo. Ala ngona e lo urota. Wa ulava o tangata whatau wa. Whaauta wa e alofa I ate. Si ilo lima I ate oe. E leai lava setas. O te sulu iai. Wana o oe lo uatu. Whamangalo mai tangata sala. O le tangata nu ese. Awa e au maia I haile hava noa. Ona o lou alofa tu noa. Wa e alofa mai ai ate. Yesu ke riso. O le whaatumunga o lou nganga pa ia. O le afio mai le o lou nganga pa ia. E whaailoa mai ia te hau leanga sala. E whaailoa mai ia te hau lea mi o tonu. E whaailoa mai ia te hau le whaamasinonga. E le ai se mea alofa e ngalo. Pe a tau ni au o le me whaingalu e ngā. Whai ai au. Ma tangata whaiva I tangata. Tuina atu lo wola yo ao. Malamalama au ia te o Yesu. Whaafi tai Yesu I lo walofa. Tato tula I whatas. Who am I to deserve the love you've given me? Always been by my side and watching over me. I am grateful, so grateful. Made me strong when I was weak. Oh Lord, you are worthy to be praised. Who am I to deserve
Tula winga ile tua. Tala tua ilo lot. How e savali le fatumunga o le nganga pa ia. Fa malolonga ia te oe mal fa malolonga ia te. O fa sa o tonga ia te oe o fa sa o tonga ia te. O me alofa ia te oe o me alofa ia te. When we are filled with the Holy Spirit, we know what the judgment of God is. Atu te iloa, na whamasinonga tonu, lea mi o tonu. After Tama, thank you, Lord, for the revelation of your Spirit. The fulfillment of your Holy Spirit, that you feel us. Ne matu loa mese matu tsabali ya matu. Ya matu loa ola ni whamasino ngatonu. Malaya mi o tonu wa oelo matu. Hallelujah. Whamaulalo ya o ilu mo le tua. Not only now, elena al taimi le nei. Taimi uma. Langa o le whasanga mai lava le pongisa. Petau te mana o iai pekau ke le manga o iai whasanga mai lava. Langa le tātou te ile lalanga. Ea boi dai lau ti ngai le si ouso. Almela na fio mai le ngang pai. Awane yo tātou whaia ina i le pongsa. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nao le ngang pa ia te masani a te ia. Langa iei mea nai whaali e le ngang pa ia. E le whaingata i le ngang pa ia mea alofa. E le whaingata. E le whaingata e le tauana wina po i le ngang pa ia. I le whaalinga o lana upu. A o lona whaatumuina oe. O i nai te anga waa i e te alu ta watu. O i nai te anga waa i e te alu e amele malama lea i le NUU pongsa.
are worthy to be praised. Tēnā tō tangata e o malau manuia le atua le tamā. Ngala whatu noa. Mo I mātou o tumu I a Keriso Yesu. Ma whatanga malau o nganga pa ia o whatumu ina I mātou. Na ia mātou o atu a watu le malamalama lau talalelei NUU polisa. Ala mātou wala au lea ma le nganga o le whawhitai ala ia Yesu. Lo mātou ali I ma le mātou whaola atu alanga whatasi a mene. A manuia lau tuaoi. Ia nei alala mai le lalo whawhitai.